Kia ora tamariki mā! Kia ora! Ko Tama ahau. Tamara! Tama, he aha te raruraru i tēnei wiki? Matariki, Matariki, Matariki e, Matariki e, Tīramarama mai, tīramarama mai, Matariki e. Nō reira, he aha te raruraru a Tamara i tēnei rangi tamariki mā? Tirohia! Hmm. He aha te raruraru e hoa mā? Kei te kite koutou? Āe, kei te raruraru tana karu whārahi. Āe, tērā wāhanga o Matariki. Engari, kei te pāpouri a Tamara nā te mea kāre e taea te kite i ngā whetū e pīataata mai ana. Hoi anō, anei he rautaki! Ko te mahi kia tika ai tana karu whārahi, tāngia tētahi pikitia o Matariki! Tīkina he kutikuti, kutia kia pēnei. Tāpiritia ki te mutunga o te karu whārahi. Tēnā tirohia! Uarara! Oh, tēnā rawa atu koe, Tamara. Kia ora. Nō reira, kua tae ki tērā wā, nē rā, Tamara? Āe. Anei ngā pānuitanga o te rā, tamariki mā. Pukamata. Kia ora tama korua ko Tamara Patero. Arā ngā pānuitanga o Pukamata tamariki mā, nō reira kua tae ki tērā wā, nē rā, Tamara? Kua tō te rā. Wārara! Kua tō te rā. Wārara! Ko Tama ahau. Tamara! Hei konā! Ka kite!